A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Se weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei en orqc, bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei Ging-Sou waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih, liuz yaac bun mbuo mienh muoz-doic maiv gunv yiem haaix norm deic-bung duqv juangc jienv dengv yaac juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Yaac aengx oix laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic jiu-baang doic, dongh ndau wuov dengv jienv muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv yiem ndau wuov dienx taaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih fai yiem ndau wuov dienx taaih cuotv yiem Facebook fai YouTube nyei jauv, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv ceix laanh, yaac orn laanh nyei hnyouv. Naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv yaac benx longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih qangx juangc jienv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh yaac juangc jienv ndau wuov zoux Ziouv nyei gong yaac dengv jienv Tin-Hungh nyei ndau wuov kuv fienx bun jangv mingh bun taux mbuo Iu-Mienh oc, dongh maiv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx za'gengh maaih camv haic. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh yaac bangc naaiv mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo juangc jienv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh, jiex daaih mbuo gorngv taux Yu^ndaa naaiv buonv Ging-Sou. Ih hnoi se mbuo oix borqv jienv oix mangc yiem da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv Yu^ndaa Sou nangv nyei mv baac ninh lengc jeiv nuqv taux jaav leiz nyei jauv, njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Zien nor, mbuo hiuv gorngv Yu^ndaa ganh oix fiev maaih hnyouv guaax hnyouv taux duqv njoux nyei jauv, mv baac buatc jaav leiz nyei jauv longc jienv, cingx daaih oix bun sienx Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor haih souv duqv wuonv, hnangv haaix nor haih oix zuqc mbungh taux jaav leiz nyei jauv. Yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc maaih jaav leiz cuotv daaih. Yiem mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv, mienh muoz-doic, mbuo buatc maaih jaav nyei jauv camv jienv daaih. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi nyei zunh doz waac, se yiem Yu^ndaa da'1 zaang da'3 mingh taux da'4 yiemc. Ninh nyei hoc-dauh gorngv nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, fai goux longx mbuo nyei sienx nyei doz, fai goux longx kuv fienx. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Yu^ndaa yiem da'3 mingh taux da'4 yiemc. Yu^ndaa da'3 mingh taux da'4 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv fiev fienx gorngv mbuo lomh nzoih duqv njoux nyei jauv. Mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih aqv. Weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo nyei nduqc dauh Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo. Laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en yietc liuz maiv goiv yienc. Ih hnoi yie mbuo Iu-Mienh juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou. Tov Ziouv nyei fuqv, tov Ziouv nyei en, lengc jeiv Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv buonv fai naaiv yiemc Ging-Sou oc, Ziouv aac. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac haih porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou weic bun muangx nyei mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac haih jangx duqv Tin-Hungh maaih haaix nyungc oix njaaux, Tin-Hungh maaih haaix nyungc oix dorh yie mbuo gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Singx Lingh ganh tengx dorh yie mbuo oc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh ceng meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo yiem nyei dorngx, fai mbuo yiem nyei jiu-baang, mbuo yiem nyei laangz, yiem nyei deic-bung, maaih jaav doz-leiz fai? Maaih jaav fin-saeng nyei fai? Mbuo haaix nor funx benx jaav fai maiv jaav? Mbuo longc haaix nyungc daaih ndorqc gorngv naaiv nyungc fai naaiv deix sienx jaav? Se gorngv mbuo zorqv Ging-Sou daaih zaah mangc ndorqc nor, bun mbuo haih hiuv dingc. Zeiz nyei, nzunc baav mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Maiv gunv zoux fin-saeng, mbuo yaac oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Za'gengh oix zuqc tov kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih zaah mangc, fai bun mbuo haih hiuv duqv dingc taux Ging-Sou njaaux nyei se haaix nyungc, liuz bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou njaaux yaac dorh. Weic naaiv ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv jienv mingh. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac maaih camv jienv daaih. Yu^ndaa nyei lungh ndiev, Yu^ndaa nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv Yu^ndaa hnamv gorngv ninh hnamv oix fiev fienx tengx lomh nzoih duqv njoux nyei jauv, oix njaaux sienx fim, oix njaaux taux duqv njoux nyei jauv. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv, bun ninh hiuv, bun ninh haiz gorngv oix zuqc kuinx sienx Yesu nyei mienh souv wuonv, nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei doz. Naaiv benx hnangv jangx longc jienv nyei hoc-dauh, siepv-siepv nyei dongh oix zuqc kuinx, dongh jiu-baang oix zuqc hiuv. Weic zuqc se gorngv maiv hiuv nor, haih zuqc nduov, haih zuqc mienh fai jaav nyei fin-saeng, ninh mbuo mingh caangv ninh mbuo nyei sienx fim, nduov ninh mbuo haih guangc Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih fiev naaiv zeiv Yu^ndaa Fienx, weic bun taux sienx Ziouv nyei mienh haih souv wuonv nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, cingx daaih benx ih hnoi zunh doz nyei waac bun taux mbuo mouz laanh mienh gorngv, ih hnoi Tin-Hungh oix meih caux yie, dongh sienx Yesu nyei mienh, dongh zoux Ziouv nyei jiu-baang, zoux Ziouv nyei mienh, oix zuqc souv wuonv nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, nzaeng jienv mbuo nyei kuv fienx, dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei kuv fienx. Maiv dungx guangc, maiv dungx zoux zaamv, maiv dungx zoux bun ninh haaix nor maiv maaih mueiz yiem mbuo nyei maengc fai yiem jiu-baang gu'nyuoz. Daaux nzuonx bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh, maaih mueiz maaih maengc yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, fai yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Kuv fienx, doz-leiz, zien leiz longc jienv bun taux mbuo dauh dauh mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih lomh nzoih caux jienv mangc gaax Yu^ndaa gorngv taux nyei njaaux nyei jauv. Yu^ndaa hnangv nor njaaux bun mbuo nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Da'yietv mbuo gorngv, zien doz Tin-Hungh jiu bun yietc nzunc hnangv. Da'yietv mbuo zuqc hiuv dingc zien doz. Mbuo haih nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, mbuo zuqc hiuv dingc zien doz, dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih. Yiem da'faam yiemc, mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz. Nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Naaiv nyungc doz se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Naaiv nyungc doz, zien doz se yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mangc Yo^han Sou, Yo^han fiev gorngv doz cuotv seix benx baamh mienh. Se gorngv mbuo gorngv taux doz naaiv joux waac, maiv zeiz waac hnangv. Doz naaiv joux waac se mienh fai benx Tin-Hungh, dongh cuotv seix benx Doz. Doz cuotv seix benx baamh mienh. Doz se Ziouv Yesu, Doz se Tin-Hungh, dongh cuotv seix benx baamh mienh, benx Giduc, bun mbuo mouz laanh mienh duqv buatc. Doz yaac benx Tin-Hungh nyei waac. Doz se maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh mbuo zipv daaih, naaiv nyungc doz haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv nyungc doz haih tiuv mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc maiv bun ndortv. Naaiv nyungc doz dongh mbuo zipv daaih yietc nzunc hnangv, dunh yunh aqv, nzoih aqv, nzoih zunh aqv. Maiv qiemx zuqc zipv haaix nyungc doz, maiv qiemx zuqc sienx haaix nyungc aqv, maiv maaih haaix nyungc doz haih njoux mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, cuotv liuz dongh Tin-Hungh gorngv doz cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv nyungc doz se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se gorngv taux Yesu Giduc. Kuv fienx se gorngv taux Yesu Giduc. Kuv fienx se gorngv taux zien doz. Doz se benx Yesu, dongh cuotv seix benx baamh mienh. Ging-Sou gorngv maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh. Tin-Hungh zorqv Yesu jiu bun mbuo. Haaix dauh zipv Yesu se ninh nyei doz, ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih aqv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen yietc nzunc gaux aqv, daaih yiem ziepc nzaangc jaax liouh cuotv ninh nyei nziaamv, ziouc haih nzaaux nzengc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, ziouc dunh yunh nzoih aqv. Maiv qiemx zuqc ganh nyungc jauv, maiv qiemx zuqc ganh nyungc doz aqv. Maiv maaih zien doz yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Yesu nyei doz. Mbuo maiv qiemx zuqc haaix nyungc nyei njaaux aqv. Dongh haih njoux mienh se Tin-Hungh nyei doz. Naaiv se dunh yunh nzoih mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih ndau-sou, ndau-sou nyei zeiv, se gorngv ndau-sou nyei zeiv benx zien nor, hnangv nor, maaih nduqc kuaaiv hnangv, mv maaih ganh kuaaiv. Se gorngv yie maaih ndau-beih sou, ndau-beih nyei zeiv nyei sou nor, yie nanv jienv nor, haaix dauh nanv naaic buonv norm zeiv nor, wuov dauh se benx ndau-ziouv. Ninh se maaih zien nyei. Ganh dauh maaih nyei se benx haaix jangx copy, fai benx haaix jangx aamx cuotv daaih nyei, yiem zien nyei aamx cuotv daaih. Mv baac zien zien nyei nor maaih nduqc kuaaiv hnangv. Zeiz nyei fai? Se gorngv meih nanv jienv zien nyei kuaaiv nor, meih qiemx zuqc, oix zuqc lorz copy wuov kuaaiv fai? Meih qiemx zuqc aengx lorz ndo wuov aamx cuotv daaih wuov kuaaiv nyei fai? Maiv qiemx zuqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih zien nyei caux hungh jaa jiu tong fai caux haaix dauh jiu tong, mbuo longc zien nyei sou. Aamx cuotv daaih nyei hungh jaa mv mangc, maiv longc. Mienh muoz-doic aac, haaix nyungc yaac baac, se gorngv mbuo nanv jienv nyei zien doz-leiz, nanv jienv nyei kuv fienx, dongh Tin-Hungh bun daaih zien nor, meih maiv qiemx zuqc mingh lorz jaav leiz nyei jauv. Maiv qiemx zuqc mingh sienx haaix nyungc tengx meih duqv njoux, weic zuqc ganh nyungc sienx, ganh nyungc njaaux naaic se jaav mi'aqv. Maiv haih sienx ziouc horh siangx tengx meih duqv njoux, weic zuqc meih nanv jienv zien nyei doz-leiz se Yesu benx doz cuotv seix benx baamh mienh daaih. Naaiv se Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac yiem Ging-Sou. Se gorngv mbuo funx Ging-Sou benx zien Ziouv nyei doz-leiz, Ziouv njaaux nyei waac, hnangv naaic nor meih maiv haih longc ganh nyungc div Ging-Sou nyei waac fai div kuv fienx aqv. Mbuo maiv haih mingh sienx ziouc horh siangx, maiv haih sienx guon in, fai maiv haih sienx Maa^li wuov jauv, weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc zoux mbuo nyei doz, tengx mbuo duqv njoux. Naaiv zien kuv fienx, yietc nzunc dunh yunh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, meih sienx hnamv mangc gaax, ih zanc meih sienx nyei doz, meih kaux nyei zien leiz, benx dongh Tin-Hungh nyei doz fai? Benx dongh Yesu cuotv seix benx baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, naaiv dauh Ziouv Yesu nyei fai? Naaiv nyungc doz guangc meih nyei zuiz. Naaiv nyungc doz korv-lienh meih, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc doz bangc kaux Singx Lingh guangc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Meih sienx nyei se dongh naaiv fai? Se gorngv zeiz nor, dunh yunh nzoih aqv. Meih zuqc haaix nor sienx nzaeng jienv naaiv nyungc zien doz-leiz, sienx wuonv, sienx wuonv taux daic. Da'nyeic, nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. se mbuo oix zuqc mbungh jaav leiz. Yiem da'feix yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic, maaih deix jaav fin-saeng, Ging-Sou maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx. Mbuo oix zuqc mbungh jaav leiz. Jaav leiz se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Jaav leiz hnangv haaix nor daaih taux mbuo mbu'ndongx? Jaav leiz hnangv haaix nor bieqc taux jiu-baang? Jaav leiz hnangv haaix nor bieqc taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx? Ninh maiv zeiz caux meih jiu tong. Ninh nimc bieqc, Ging-Sou gorngv nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, nimc bieqc jiu-baang. Zunh doz mienh maiv yiemc, fin-saeng maiv yiemc nor, ninh nimc bieqc daaih njaaux jiu-baang doic fai caux jiu-baang doic gorngv wuov gorngv naaiv nduov jiu-baang doic, leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh yaac guangc haaix nor zien leiz, mingh sienx jaav, zorqv nyaanh daaih nduov, zorqv wuov ziex nyungc za'eix daaih nduov. Naaiv se nimc bieqc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jaav leiz nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx. Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ziangx, mv baac Ging-Sou gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jaav leiz zungv oix zuqc dingc zuiz. Maiv gunv ih zanc mbuo corc buatc maiv gaengh zuqc dingc zuiz, mv baac setv mueiz Tin-Hungh oix dingc mouz laanh mienh nyei zuiz, lengc jeiv zoux jaav fin-saeng, njaaux jaav leiz nyei mienh, dorh mienh leih go Tin-Hungh, dorh mienh zitc zuiz Tin-Hungh nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc fin-saeng, naaiv nyungc mienh taux Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz ndo haic. Ging-Sou gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz, maiv haih biaux duqv ndutv, weic zuqc ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en daaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo duqv nduqc dauh, maiv nyiemc nduqc dauh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jaav leiz bieqc taux jiu-baang, bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo sienx nyei jauv nor, zoux bun wuov laanh mienh fai zoux wuov norm jiu-baang jiez gorn sienx longx, jiez gorn hnamv Tin-Hungh, jiez gorn dongh diuc hnyouv. Mv baac se gorngv maaih jaav leiz bieqc taux jiu-baang, bieqc taux wuov dauh mienh nyei maengc nor, ninh jiez gorn maaih waac naaic taux Tin-Hungh nyei jauv, jiez gorn maiv oix muangx fin-saeng, jiez gorn oix leih go Tin-Hungh, mv oix gan longx Tin-Hungh, jiez gorn oix doix-dekc jiu-baang, jiez gorn oix zoux ziex nyungc maiv gan jiu-baang zoux, oix maaih se jeiv nyei jauv, oix maaih wuov oix maaih naaiv dongh maiv doix Ging-Sou njaaux nyei jauv. Liuz Ging-Sou gorngv oix zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Jiez gorn buatc Tin-Hungh nyei hnamv, jiez gorn njaaux gorngv maiv benx haaix nyungc lorqc, zoux duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix hnamv mbuo nyei. Mv gunv zoux dorngc liuz Tin-Hungh oix korv-lienh. Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac aengx zoux jienv mingh, maaih ziex nyungc dongh goiv yienc tiuv jienv mingh, zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ging-Sou gorngv, yaac maiv nyiemc Yesu se nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc. Aengx maaih gorngv sienx Yesu yaac duqv nyei, aengx sienx jienv naaiv nyungc borqv jienv, aengx gauh henv deix. Mbuo haiz jiex nyei fai? Maaih ziex dauh njaaux jaav leiz nyei mienh bieqc daaih bun mbuo hiuv gorngv, ov, mbuo sienx caux ninh mbuo, meih mbuo sienx Yesu yaac longx nyei, sienx jienv mingh, mv zuqc guangc. Zeiz nyei fai? Liuz meih mbuo aengx caux jienv dorh naaiv mingh sienx caux jienv, aengx gauh henv deix. Yesu aengx tengx deix, naaiv miuc-mienv aengx tengx deix fai naaiv deix wuov guon-im aengx tengx deix. Liuz aqv, hnangv nor maaih camv dauh Ziouv aengx gauh henv. Se gorngv nduqc dauh Yesu nor, hnangv nor maiv nangc henv, oix zuqc maaih camv dauh Ziouv. Hnangv mbuo gaeng ga'naaiv, se gorngv ga'naaiv hniev nor, mbuo yietc dauh gaeng maiv nangc dongz, oix zuqc maaih camv dauh caux jienv gaeng ninh gauh henv, maiv zeiz? Mbuo haiz jiex naaiv nyungc njaaux nyei fai? Mbuo haiz jiex naaiv nyungc mienh naaiv jaav leiz nyei jauv hnangv naaic mbuox mbuo nyei fai? Sienx Yesu duqv nyei, gunv sienx jienv mingh, mv zuqc guangc. Aengx zorqv nyungc daaih caux jienv zaangc, aengx gauh henv deix zorqv nyungc zienh daaih caux jienv zaangc, aengx zorqv Bienh Hungh daaih caux jienv zaangc, aengx zorqv miuc-fangx daaih caux jienv zaangc, aengx caux jienv baaix nor, hnangv nor mbuo aengx gauh henv deix, aengx zoux hnyouv gauh longx weic zuqc maaih camv dauh zienh tengx jienv. Mienh muoz-doic, naaiv se jaav leiz. Zien doz-leiz maaih nduqc nyungc. Zien Tin-Hungh maaih nduqc dauh. Se gorngv maaih ziex dauh nor, naaic benx jaav mi'aqv. Nyaanh, zien nyei se maaih nduqc nyungc nyaanh. Zien jiem yaac maaih nduqc nyungc. Nyungc-nyungc se gorngv zien se maaih nyungc hnangv, mv baac ganh nyungc zorpc nyei, zorpc daaih se benx jaav. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv dungx bun mbuo bieqc hnyouv dorngc. Setv mueiz nqa'haav laai nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai Ziouv nyei jiu-baang, dongh mbuo oix zuqc zoux nyei, zoux Ziouv nyei duqv mienh oix zuqc zoux nyei se nzaeng jienv mbuo sienx nyei. Nzaeng jienv eix leiz maiv zeiz maiv hietv hnyouv, maiv zeiz sueih ninh. Mv baac mbuo hiuv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, mbuo oix zuqc souv wuonv yiem zien nyei. Se gorngv haaix nyungc maiv doix, haaix nyungc maiv ei Ging-Sou, mbuo oix zuqc souv jiez sin. Souv jiez sin daaih mbuox gorngv naaiv se maiv doix Ging-Sou, naaiv se maiv horpc, maiv gunv mienh camv gan jienv zoux, mv baac meih oix zuqc souv jiez sin daaih gorngv mbuox mienh camv fai mbuox ganh dauh gorngv Ging-Sou se hnangv naaiv njaaux, yie oix zuqc hnangv naaiv gan. Maiv gunv mienh camv gorngv zoux duqv nyei, mv baac se gorngv maiv doix Ging-Sou nyei waac orqc, mbuo oix zuqc hnangv nor nzaeng jienv. Maiv gunv meih benx nduqc dauh hnangv dongh nzaeng jienv Ziouv nyei kuv fienx, dongh oix ei Ging-Sou nyei waac, mv baac maiv benx haaix nyungc. Weic zuqc maaih Tin-Hungh caux meih, weic zuqc maaih fin-mienh dengv jienv, maaih mienh camv nyei dongh oix gan zien leiz, oix gan Tin-Hungh nyei waac dengv jienv mbuo zoux nyei jauv, weic zuqc mbuo oix gan longx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se setv mueiz nyei lungh ndiev se hnangv naaiv. Mbuo hnangv haaix nor haih souv duqv wuonv yiem mbuo nyei sienx fim? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Yu^ndaa fiev fienx bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Jiez gorn ninh hnamv oix tengx sienx nyei mienh haih souv wuonv duqv njoux nyei jauv. Mv baac ninh buatc gorngv longc jienv haic sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor nzaeng jienv kuv fienx, hnangv haaix nor ndau wuov borngz caux jaav leiz nyei jauv. Ninh cingx daaih fiev tiuv deix za'eix weic bun mbuo hiuv gorngv longc jienv hnangv haaix nor haih sienx wuonv, kaux wuonv mbuo nyei zien doz-leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yu^ndaa ninh fiev bun mbuo hiuv gorngv taux naaiv deix jaav leiz se hnangv haaix. Yiem 17 yiemc taux 19 gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc jangx jienv meih mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Ninh mbuo mbuox meih mbuo taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic hnangv. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv se jaav leiz nyei jauv. Guatc doqc jatv meih mbuo, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, nduov mienh, maiv maaih Singx Lingh, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo hnamv taux fai mbuo gorngv taux jaav leiz fin-saeng, mbuo maiv zuqc hnamv taux go, maiv dungx hnamv taux haaix dauh. Mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ganh zuqc hnamv mangc gaax ih zanc, se gorngv mbuo maiv gan Tin-Hungh, maiv gan Ziouv nyei zien leiz, se gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, se gorngv mbuo maiv gan longx Tin-Hungh, maiv bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, mbuo ei ganh nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo yaac se benx yietc dauh jaav leiz nyei fin-saeng. Mbuo yaac benx yietc dauh zoux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc mbuo hnangv jaav leiz nyei fin-saeng nyei eix leiz, weic zuqc mbuo maiv maaih Singx Lingh dorh mbuo. Maiv gunv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo zoux nyei sic mbuo maiv bun Singx Lingh dorh mbuo zoux nor, mbuo m'daaih benx yietc dauh jaav fin-saeng. Mbuo m'daaih benx yietc dauh dongh gunv zoux gunv zoux jaav jienv mingh, benx jaav nyei fin-saeng, benx jaav nyei jiu-baang doic, weic zuqc mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jaav fin-saeng, jaav Giduc mienh se maiv zeiz haaix dauh, mv baac se dauh dauh dongh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, dauh dauh dongh maiv maaih Singx Lingh, maiv bun Singx Lingh gunv dorh. Naaiv se jaav nyei fin-saeng, jaav nyei Giduc mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih biaux duqv ndutv, bun mbuo haih ngaengc jienv, bun Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc caux Ziouv jiu tong gorngv waac. Ndaangc njormh oix zuqc zaah mangc gaax, ih hnoi yie dorngc haaix nyungc, yie zipc zuiz Tin-Hungh hnangv haaix, yie nyei hnyouv yie bun Singx Lingh dorh nyei fai? Maaih haaix norm dorngx dongh yie dorngc Tin-Hungh, ndaangc njormh tov Ziouv korv-lienh guangc yie nyei zuiz, fioux yie cing-nzengc daaih, bun yie doix Ging-Sou nyei waac. Haaix norm dorngx dongh yie maiv duqv ei Ging-Sou nyei waac, tov nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, bun yie aengx gan Tin-Hungh, korv-lienh yie, bun yie aengx yangh duqv horpc, weic maiv bun naaiv deix jaav nyei jauv, dorngc nyei jauv dorh jienv mbuo mingh. Lungh ndorm nyie daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh, bangc Tin-Hungh nyei za'eix, daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo. Ih hnoi yie oix cuotv mingh zoux gong, oix mingh wuov naaic, mingh zunh kuv fienx, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh zoux gong yiem haaix, yiem haaix norm mungv, bieqc haaix norm dorngx, bun yie hnangv nor haih yangh duqv horpc jauv, haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, bun yie maiv haih mingh gan dorngc jaav leiz, mv bun haaix dauh nduov yie leih go Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, zaah mangc mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo nyei maengc, zoux mbuo hnamv zoux nyei sic nor, naaiv se nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, nzaeng jienv mbuo sienx nyei zien leiz, bun Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv nyei zien leiz zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv ndaangc. Maiv gunv mbuo zoux fin-saeng, maiv gunv mbuo zoux jiu-baang doic, weic Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac zaah mangc mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh gunv dorh mbuo nyei maengc nor, mbuo haih benx dongh Ziouv nyei bou, Ziouv nyei jiu-baang, maiv bun jaav leiz bieqc taux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih tengx ganh dauh, tengx jiu-baang doic, tengx muangx mbuo nyei mienh, tengx sienx nyei mienh haih nzaeng jienv zien doz-leiz, nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz-leiz, nzaeng jienv jaav nyei bun sienx longx zien doz-leiz. Mbuo cingx daaih haih nor nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Mbuo nyei maengc cingx daaih gunv sienx gunv nitv fatv Tin-Hungh, gunv sienx gunv zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, gunv sienx gunv gan longx Tin-Hungh, gunv sienx mbuo gunv sienx Yesu, gunv kaux ninh, mbuo nyei sienx fim njiec nzungh yiem Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Yu^ndaa kuinx nyei waac, oix bun jiu-baang, oix bun mbuo mouz laanh mienh nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih duqv nzaeng jienv meih sienx nyei doz, meih zipv nyei kuv fienx taux ih zanc nyei fai? Fai meih bungx lorz bun ganh nyungc daaih baeng mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh haih souv wuonv, kaux wuonv Ziouv nyei zien leiz dongh mbuo zipv daaih, yaac zoux bun ninh hiaangx yiem mbuo nyei maengc, hiaangx bun taux ganh dauh, bun mienh haih muangx haiz fai mangc mbuo nyei maengc liuz, buatc mbuo nyei maengc ziouc oix sienx kaux Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo jiu-baang doic fai mienh muoz-doic daux gaux oc. Bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, maaih ziex nyungc dongh haih bun yie mbuo leih go Tin-Hungh. Yu^ndaa fiev fienx bun taux hnamv nyei gorx-youz dongh sienx Yesu liuz nyei mienh, bun ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei doz, maiv bun ndortv. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh, maiv dungx bun ninh mbuo bun ndortv Ziouv nyei kuv fienx, daaux nzuonx bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, maiv bun jaav leiz bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Mv dungx bun haaix nyungc haih baeng zuqc ninh mbuo nyei sienx fim leih go Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh dauh dauh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv ganh ceix fuqv oc, bun ninh mbuo nyei nza'hmien buonc maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang yaac baac. Ziouv aac, meih hnamv haic mouz laanh mienh. Weic naaiv tov meih korv-lienh tengx dauh dauh sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx ndau wuov dienx taaih oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.